abo poicha uchih changma khe toiphai khe hamnai. Kintu are ya khe o prithibi ni bidai nai je tinang nai le. Sama ma bo nini thing yo sikhau ha mi khnamo, bsa tain rao miya hor ni ong no bai chun dong no. Miya khe 16 tarik, 16 tarik, 7/2026. Tini khe 17 tarik ong ha. Miya wo hor ni onumanik jepho 12ta 1ta rao ong nai. O jang bai ching kha ni jannala chitkari ri ya. O bo ne? O bo bai chini jannala abo khe chitkari ri ya. Hing khe aboro tre jang mphang bukcho, kath bukcho tong ou, abo bai khe yer ye. Abo jannala ni rod no khong ye, abo dei hah ye. Hing khe pura bsing ni armari rao le pah no skaohpai ha, skaohpai no. Ang chu tongmo khe obo tre nuh ha no. Obo no. Obo nuh wo ang khe. Khe aro tong ye building bsing ba ang khe tong khe jang boro ni sobdo rao pho no khna ya ong ha. Hing khe aro fan rao tumo rao bai khe ye khna ya no ong ha. Khe je susuh phuh ong nai, je o 12ta 1ta rao ong nai ha. Khe nuh wo ni aini pant kaham, kutai kaham rao le, hing khe bo, chini bel. Khe je manoi kaham le lamsong ha kau khe. Hing khe rang cash, rang khe bini pho no sisa toingphihmo tongphi jao. Ang no asa ye khathoi ye ang no hoihmo tong ou. Hing khe cash rang ang tuikhouhmo khe, miya khe thanngnai sombar wo rang, cycle lalai naima hing ye keha, cycle la ni taoh bo buskang ni sombar wo khe, abo payment khe lai nai no. Hing khe, abo bai khe nouh wo pho arphuh wo, 500 arphuh saisa, abo dei khe joma tong ya phimo pho no kaha, motamuti aro wo 15-20 hajar ong nai. Hing khe abo cycle la mai tma bai joma wo rang le khusra tusra bai le jepho 1 lakh 20-25 rao jepho. Joma wo. 20-25 hajar rao le mainang mi klai ha khe puja ni rimo. Puja rao wo baujama ang no khuh puja khe jao, bosor bosor. Toima poing tang yo, bolam ri yo, onek kisu ang khe tong jao. Aboro ni poicha rao pho no la ha. Hing khe je mtai ni thongga wo mtai puse jamo, aboro wo toimo pho no, o bo janala burkong wo tini souhmai ang thanng ha. Ani, bo je lanai, sida sidi message ri yo, chini Bru takhu rao, chini Bru bsa rao, asuh khe khasi ya ong ha. Asuh khe choung ye la ni rung ya ongpai ha. Kintu bo aini rang khautna ye, aini manoi khautna ye, abo brouh le drao mai yang nai. 2018 wo aini bo bike thaiha khau ou. Panisagar, nini, Pechaltol ni over bridge o zaga wo aini bike mai ha. 21 din lai thanngmai ya ong nai. Abo brouh chang chang khe ye. Aini abo mtai ni poicha se. Ang Isor no sarui phung sarui prathona khe ou. Bosi porti ang je khe ma khe tong ou, abo poicha rao pho mai na ou. Akhe ong tong mi chang chang muha. Yamani ang sihkhau pho hing ya. Nung ar khe khau tong nang mi pho hing ya. Kaham khe pherao ri phai khe, o prithibi nung kaham khe ma tong nai. Kintu nung khau tinang ya khe ang le khe ya. Abo poicha uchih changma khe toiphai khe ham nai. Kintu are ya khe o prithibi ni bidai nai je tinang nai le. O prithibi ni transfer ong thanng nai bo. O prithibi ma tong yang nai 21 din lai mai ya brouh. Aro mi kuno sikri ya, kuno Isor tong ou, bo cycle khaujanaiha, 21 din lai mai ya, bung pai ye thanng ha. Ang keha no thukai lamo ya, keha no phil lamo jinis ya. Ongba ye, tini boro aini nouh ni poicha tinangmo. Aini nouh ni manoi khau tinang nai. Bung 21 din je lai thanngmai no. Are khe bo 7 din ni bsing a poicha no kaham khe ye pherao ri phai thou. Mokabila phai rao phi ya pho, je krohang pho bera ye ri phai thou. Are khe bung le o prithibi ang le ma tongnai ya hing choung di. Ang le thanng ruhphreh rom ya. Nung no phaimo nuhruhnai pho tong ou. Nung no thanngmo nuhruhnai pho tong ou. Ongba ye nung o prithibi yo ma tongnai ya. Are hing ye nrao no je khau tnanai, yak deranai, kronai deranai no aini onurut, kaham khe apherao ri phai thou. Are ya khe, bung le khaukchuima no nai, bini sahka wo naikhlai tongnai tong ou. Are hing ye ang kau kchaih ou. Ang bai je tre tre nai tongnai, tre tre chrai, khasi ya kha rung ya, hingmo hing rung ya, thanngmo thanng rung ya ong tongnai rao pho no khau la mi hingnaima, bini keha nouhkhong ni manoi no, keha nouhkhong ni jinis potro no hamya ye ta khaulai thou. Kroi khe ata mama, ang le kaja ya hing ye saing ye kui ye chálai thou. Saing khe joto tini rzaha mani, rzangnai mani, kajanaiha le char pas mani baoh ye le joto nangkhruhlai nai tong ou. Ang bai ye saing ye bo khau ye no khausuh mai nai, bsa mai nai. Ang bai ye khau chá ya mani, hoi chá ya mani saing ye chá khe ham nai. Are hing ye joto no ang kauma kchaih phi ou. Ong mi je taoh bo dera jaha, kuno no haya ya ni pho dosa ong se, abo je aini manoi tinangmo no, abo rangkhou poicha je tinangmo, aini manoi khunoi je ta tinangmo, abo no pherao ri phi khe ham nai. Nougkha 7 din ni bsing yo pherao ri phi ya khe no 21 din lai thanngmai nai ya hing ye kau kchaih ha. Acha, hing khe thana rao le FIR khe ha de mama? Thana wo tini thana ni brouh pho no phaipai ha, naiphai ha. A manoi tinangmo pah, bukhruhmo saikhlouhpai pah, rungkhlai saikhlouhmo ba pah naiphaipai ha. Hing khe ang pho no GD interview no ri ha. Ang mi je bekti maikro no thanngnang pho, case pho khe ya, kuno mamla mokotma pho khe ya, aini manoi pherao ri phi khe kau kroi. Ane case pho khe ya, case khe le rom le chot le tong ya. Ong mi bung le jodi ri phai ya ong khe, ang tini Sukurbar, khnai khe Sonibar, khnai ching yo, bini suru ong nai, bini samung tang nai. Ang bai ye 21 din lai thanngmai ya nai, takhu rao, jodi se kro deramo tongnang khe pherao ri phai di hing ye kau kchaih ha. Asuh nai.